İsmim Mehmet Tekin. Konya Başkent Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları bölümünde görev almaktayım. Bugün size kısaca uzamış öksürükten bahsetmek istiyorum. Öksürük özellikle sonbahar ve kış aylarında poliklinimizde sıkça karşılaştığımız bir durum. Öksürüğün öncelikle bir refleks olduğu ve sağlıklı bir solunum sistemi için gerekli olduğunu belirtmek isterim. Sağlıklı bir çocuk günde 10 ile 15 kez öksürebilir. Bununla birlikte farklı rehberlerde farklı süreler belirtilmekle birlikte 4 ila 8 haftanın üzerinde olan öksürükler uzamış öksürük, kronik öksürük olarak kabul edilmektedir. Özellikle 8 haftayı geçen öksürüklerin detaylı olarak araştırılması gerekir. Ek hastalığı olmayan sağlıklı bir çocukta uzamış öksürüğün en sık nedenleri tekrarlayan viral enfeksiyonlar ve alerjilerdir. Tekrarlayan viral enfeksiyonlar özellikle kreşe giden çocuklarımızda ve ilkokula başlamış çocuklarımızda sık bir şekilde görülmektedir. Bununla birlikte bazı ek bulgular uzamış öksürüğün daha detaylı araştırılmasını gerektiğini gösterebilir. Bunlar nelerdir? Birincisi öksürüğün balgamlı olması. Bunun dışında öksürüğün yeni doğan döneminden itibaren başlamış olması. Öksürük öncesinde morarma ya da boğulma şeklinde bir şikayetin olması. Ve çocuğumuzun ek kronik bir hastalığının bulunması. Kronik hastalıklardan özellikle nörolojik hastalıklar, kalp hastalıkları ve bağışıklık problemleri uzamış öksürükte detaylı araştırma gerektirir. Bununla birlikte öksürüğe eşlik eden hışıltı, hırıltı ve nefes darlığı da altta yatan ciddi bir problemi gösterebilir. Uzamış öksürükte ek olarak sigara maruziyetini sorgulamak gerekir. Sigara maruziyeti tek başına uzamış öksürüğe neden olabilir. Benim kısaca anlatmak istediklerim bunlar. Herkese sağlıklı bir gün diliyorum.